OMG! Ano yan? Ah! Diyos ko Lord! Hala ka! Hala, nabalot na yung ano. Hala, grabe. Diyos ko. Hala, grabe. Ay, Diyos mio. Ngayon lang uli kumapal talaga ang snow. Oh my God. Ay, nako, Yuki, please stop na. Stop na, please. Sa labas. Ayan. Grabe, bumaha talaga. Ang kapal. Dito kahapon, inalis ko na to. Oh. Tingnan nyo. Ayan na naman. Ilang centimeters yan. Oh. Grabe. Yes, ko grabe. Grabe na ito. My God. Baha na okay. Ang kapal. Ay, oh, ang cute naman ng aking Christmas light.